Piggappaat kingumut unnuk manna takuteqqippoq, Piggappaanut nipilersortorussavagut, aamma taakkua pulaartoqarumaarput, soorunami aamma uanga pulaartoqassanga, piggalluarisi. Aap, unnuk manna pulaartussara angutaavoq. Taassumalu kikkut tamaasa ataatsimoorfianni assigiinngitsuni inunnguuseralugu nuannarisarpaa illartitsilaarneq. Ulluinnarnilu innaallagisserisut suliffeqarpoq, elevatorit tulluussarfigisimallugit. Aammalu sunngiffimmini timersorneq, imaluunniit timersornerup saniatigut nipilersorneq siutaajarfigingaatsiartarpaa. Ilassilluarsiuk, Nukannguaq Geisler. Nukannguaq. Ja. Periassaatit ukuninnga taartissaatit. Kingullermik aasiit taarterpugut. Maani 1968-imi ila. Nii, kujataatungaani. Nå, Qeqertarsuatsiaani. Arsimi ilanngoriassavara, 103. Arsimiini. Anguneqarsinnaanngilanga. Aani maskiina kilaarlugu. Aap, ikippoq. Aat. Aap. Oo. Assi. Atteni. Oo. Hej. Plus. Taastornikuuvoq. Oo, 25. Plus 43-pputit maannamut. Iluaq. Qassi una? Una 11 ila. Tassa ammaroq marluk. Ha? 11. Tassa imaappoq 54-erputit. Torrak pattaaniarsiuk. Atit takeqimmat NG-mik allaannarpat. Qasserpugut aamma? 54. Yes. Qassimiippunga? En. Tassa Nukannguaq 54-erpoq. Pattaaseqalaarniarsiuk. Qilalersimassaqigalugu aana imissat. Imiinnaaq. Puigorniarinagu. Puigorpara kingullermik piga. Immaqa aamma magitsilaarsinnaagaluarpugut aqqisaa imatut aallartivinnginnitsinni. Tassa isiginnaartut akornanni normuni tunioraanikuuvugut taakkualu taakkuninngalu makitaasoq tassa imaappoq Katuap ajunngisaarutigalugu tunniunnikuugaa billetsit marluk offshore koncertimut. Immaqa magitsilaartuuvoq arlaat. Kaasilaarsinnarlugu. Kaatu. Tassalu makinneqarpoq nummer 41. Neriartigu. Illuat, qanormaassavarput? Laffe. Laffe, aajukku pissatit. Taaniarsiuk. Pattaatikkut, pattaatikkut. Oqassanata. Kumikkut, kumikkut. Kumilerpunga. Nukannguaq 1970-ernisaavutit. Ha? 70. Qasigiannguani inunngorputit. Ja. Meeraanerit naatsuarannguamik oqaatsit marlunnik eqqartulaaruk. Amigarput oqaatsit marluk. Taava oqaatsit pingasut. Okay. Tassa nuannersorujussuuvoq, pisimasoqarfigerujussuuvoq, aallaamaffigerujussuulluni. Tassa aamma imaappoq, immaqa nipilersornikkut imatut sungiusarsimanera aamma taavanngaanniit aallaaveqarpasippoq tusartakkat tunngavigalugit. Kinaana guitarernermik ilinniartitsisorisimagit? Tassa taamanikkut Qasigiannguani meeraanitsinni 80-ikkut aallartikkiartornerani, naa, imaluunniit ikaarsaariartornermi nipilersortartut assigiinngitsut ingerlaarput taamanikkut soorlu Asukikkut, Kammasukkut, Ullorissakkut, taava kingorna allat aamma takkussuupput. Koncertiuartarput taamanikkut? Ja, kisianni eqqaamanerusarpara, immaqa sungiusartut taqqamani kangerlustarfiup iluani matumut imaalillunga tusarnaartarnikuuvunga. Yes. Kisianni taanna apeqqusiga kia guitarernermik ilinniartikkaatit? Nå, aap, tassa eqqaamasarpara meeraallunga guitarimut ilinniarusoruttulernerma nalaani Asukik trommertuatta Daniel. Silataanut soraarnissaat imaattoq qanoruna. Silataanut pillugu tassa utaqqisarnikuuarput. Guitar piareerluni imaluunniit? Ja, ja, tassa piareerluni. Maanna nukappiagut pingasut taamanikkut. Suu. Taava taamatut pisinnaarlutit Nuummut qangaanut nuuttutit? Pisutit? Qangama, 84. Utertutit. 84-imi. Aap. Taamani tikippugut Nuummi imaluunniit nuuppugut. Uterpugut, aa. Nuuppugut. Soormiuna aamma oqaaseq uterpugut ila imaattoq, annittori. Aamma tassa nammineq pisuut taama oqarami. Kisianni tassa nuuppugut 84-imi apersorterinermi kingorna. Aap. Taava tassa taamanikkut nipilersorneq Qasigiannguani ingerlappara Mitsimaa taavalu Kalattuullu. Taava Nuummut pigatta ilaserineqarpunga gruppit, nipilersoqatigiit, Qilanngami taamanikkut pisamaartartut. Saqqummersiteqataanikuuvoq. Ja, Mitsimaa aamma. Saqqummersiteqataavunga taamanikkut inuusuttuararsuulluta Inussuit ilagalugit. Taava 85 86-ikkunni illit naapippakkit. Hans Jukkummiugallaravit. Taama naapikkat nuan. Taamani. Qalluinnaanngikkallaravit. Aap. Nueqarallarput. Soorlu massakkut takusarpat. Alianaartarpunga massakkut mutiliarisimagamikkit tamakku ila, ima, inuusuttuarallarnga nujakka. Ukortaa imusuttaa, ukortaa qapiusannik. Kisianni qapernikuunngikkaluarpunga ugguuna. Ja, ja. Kisianni ugguuna taamaallaat imugama ila. Illaasittarput. Ja, ja. Illaasittarput ima. Ja, ja. Trawltangaasallugu qanoq. Joo. Aamma eqqaamaniarpara oqaluttuarisara taanna, akilersuiniaravit nipilersuummik. Tassa qallunaat oqaasii tassani qitiulluinnarput. Tassa taamaakkami. Pattagiarsiniarnerit taanna oqaluttualaarsinnaaviuk? Tassa, isumasoqarfiulluartoq. Atuarfimmi malinnaanerpaajunikuunnginnama, malinnaaneq eqiagigakku. Malinngakatattara malinnaaleraangama. Filmeqatigalugit aamma. Kisianni pikkorissinnikooqaanga massakkut. Taava qallunaatut itikkakuugama taamanikkut. Aap. Nuummut tikikkatta. Taava tikeqqammutsiarlunga immaqa pattagissamik takusaqariataarpunga tassa pilerigisara assut. Taava anaanaga oqarfigaara una akilersortigut akuerivaagut. Taava pisiniarfiliarpugut psykisk meeqqarallarmat avannarlerni. Taamanikkut qallunaat piginnittuugami. Juurumiatilik. Taava tassa plakatimiitittaramiuk taanna taakkununnga nivinngartillugu pilerinarpasittorujussuulluni pattagiaq. Qanoq, kokkiumaa? Kokki, ja, ja. Taava tikkuarakku. Skal den der. Taava oqarfigaara: Kan jeg wild den? Taava paatsoorami. Taanna wild, wilding, wild ila. Wilding uiaviisimi taakkunnannginninni, researcheqqaaravit. Aap. Qanoq oqassanerlugu eqqarsaatigigakku, qanormi oqassagunga akilersorumallugu. Taava uiaviisimi takusarakku wild bris. Taava taanna eqqarsarnera immaqa akilersorlugu. Taava tassa taakkununnga iserama aperivara om tassami: Kan jeg wild den? Ha? Wild. Paatsoorami. Kisianni arlaatigut aniguisimavunga. Akilersorpara. Taamatut pattanneq, taava qanoq, naluara oqassaneq anginerusumik, imaluunniit annertunerusumik ilinniarlugu tassani aallartippat vejlereeravit? Ja, tassa nipilersoqatigiit assigiinngitsut taamanikkut puttutillattaalerput, aamma taamanikkut Nuutik pilersitippagut. Uanga allanngornikuunngilanga itikkora taamanikkulli. Ila. Aa, kisianni illit taamani aminnerarsuusi. Taava. Nuann' imaasartik. Immiussiniaqqaartalaartoq taamanikkut imaattoq KNR-imi ilinniartunngoqqammerlunga eqqaamavara. Tassa nammattuaannarpugut massakkut soorlu nipilersoriaratta. Assoruttugaa forstærkerersuit. Assartuinngualerut. Assartuinnaajus. Eqqaamavara taamanikkut immiussineq soorlu ila jakkigut naappallaartut. Iloqas guitarigut. Imaalillu immiussiniataartut piumassuseqarsimaqaat. Ila ullumi suli tassa immiussinialerpugut maanna. Tassa kisianni tassa nipilersortartut tassami. Pattanneq taanna ikaarsaariarneq rockimut, nipilersoriaatsimut allamut uani sakkortunikooqaaq, patiffiit allarujussuit aammalu taktit assigiinngitsut paarlakaajaattut, Kalattuuminngaanniit. Ja, ja. Aamma timersuinnapajaarnikuuvutit inuuninni ila. Tassa on off taama tamaat taallugu. Timersulillaruni, sakkukillillaruni, timersulillaruni. Aamma Arctic Circle Race-imi peqataanikuusupajuvutit. Tassa. Qanoq ingerlava? Kingullermik peqataavunga 12-imi, siuliini, tassa katillugit pingasut peqataaffiginikuuakka. Qasunarpa? Ulloq siulleq taanna ajornerpaasarpoq. Taava ullup aappassaani saammarsaataasarpoq taanna naannerulaalaanngualaarami. Taava ullup pingajussaani taanna nuannersortaa takkuttarpoq. Imminut ajugaaffiginerussuuvoq. Ja, ja. Pisarpaa. Qanormi taama ukiutigisumi soorlu tupinnarneq sininneq qanoq ippa? Tupinnarpa? Sinnarlunnaqaaq. Sinnarlunnartaqaaq. Nalunaaqutaq qiviaqqajaanartaqaaq qassit tiimit sinittariaqarpunga. Ingammik anorlilaartillugu tupeq. Imatut anorimik. Nipilioraangat tassami. Kisianni aqaguani tassa sinnakingaarluta aallartarpugut. Ingerlaarnissinni qanoq uerusukkaasi, anaarusukkaasi qanoq iliortarpisi? Uanga nunat timaaniikkaangama anaarusuppallaarneq ajorpunga, susarnerput qamani. Arlaatigut indstilertarpoq, nunat timaaniipputit taava. Anartarfissaqanngilatit. Ja, ja. Uffali uani. Immaqami aamma ilaa timi suna tamangajaat atortarassiuk. Tassa soorunami tassa nalunngilarput taanna nerinissaq pingaaruteqartorujussuuvoq, ingammik taakku ullut ingerlanerini. Qanorluunniit piumanngitsugalugu neriinnaavittariaqarputit. Qaqugu illit misilissagakku? Tassa uanga eqqarsaatigisaraluarpara kisianni. Tassa soormi aamma allat misilissimappassuk kisianni aamma misilillugu. Ja, tassami aamma imminut unammillajugaqaatit. Unammillertuaannarpoq massakkut fjernsynimi apersorpakka. Ja, oqaluinnarput. Oqaluinnarnerunngilaq. Tassa misilinneqarsinnaavoq kisianni naluara soqutiginerlu. Snowboardimi taamatut unammisoqartartukkut immaqa misilikkumassagaluarpara ullut sisamat aamma sisoorluta ila. Neritialut, imiitialut, siniitialut sisoorluta. Joo, misilissinnaavarput. Qanoq issagaluarpunga? Aamma nikuilaartarneq ileqqoraarput maani. Pulaartuut nikueqatigalugu. Aamma sulerpit. Nikuilaarlarlu kinguaa. Kanguaq. Ilimagaluit taanna katassagit. Umperiar. Tassa imaappoq. Ja. Aliikkusersuigaat sinerissami imannak arlaanni maaniluunniit, marluulluta taamatut. Tusaamasaassutit taanna illit pingaarneq. Massakkut qinigassanngorteqqippaluppoq. Aleqa, qanoq issaviuk? Folketingimut siumut sinnerlugu qinigassanngorteqqissaguit. Tassa ullumi aviisiliortuninngaanniit pilersaarneqarnera nuannarisorujussuuara, aamma nipangiunneqarnaviannginnama. Qanoq eqqarsaat imminut piukkuppit? Piukkuttuaannarpunga qanorlu ajortuliorsimatigigaluaruma piukkunneqaminneqarnavianngilaq. Politikkikkut taama sukkatigisumik oqaluttarneq qanoq ippa? Arriittumik oqalussagama aqqarisarama arriillissooq. Qanormi aalajangiisoq tungaasiuk aamma sukkasuumik Sukkasoorujussuarmik aalajangertarpunga, atugassaq ingerlaannarlugu, ingerlaannajallunga atugassakka atortarpakka. Aalajangertarpakka aamma. Tunuliaqatikka soqutiginngeqqinnaarlugit. Qanormi inuiaqatigiit qisuariaataat isumaqarfigait? Isumaqartinngilaq uanga nammineq inuunera inuunerissavara. Facebookimi massakkut tuniniaaneq unittoq sooruna? Tassa aamma uanga namminerlunga ilaanni eqqugaasarama aamma nakkatillattarama ilaa. Taamaattumik inuttut aamma allatulli, allatulli imaattortarpunga, qiasunngusarpunga. Aleqa, Harmon. Apeqqilaassavat. Naa, naammaqa. Sulilaarpoq. Ja, naammanngilaq. Taava qanoq iliorpit? Massakkut niviarsiarutit. Tassa niviarsiaanni nalornitiginngilara. Niviarsiaanni nuannariga aamma palittarpugullu ilaanni. Avikkuma. Aamma allamik nassaqqittuaannarpoq. Inuuneq ingerlaqqittuaannarpoq taamaalilluni. Aliasuutissaqanngilaq ataatsimilluni anguterparparput ulikkaarpoq. Angut piumasaq amerlaqaat. Aamma illit tullinnguuppakkit. Qujanarsuaq, Aleqa Hammond. Taanna Aleqa karaktereq ila imaattoq. Narsamiillu tamaat nassaariippugut ila. Suu, Narsami. Nipilersorluta taava ilaarsaqattaalersoratta. Suni taava Aleqa appittupajuugamiuk taamani nikillaavillugu qitutsilik. Asuli piniinnarluni oqalukkami sukkasoorujoor. Amiila. Ikunnattoorutigalugit. Skål. Aap. Taava aamma Facebookitsinni imaattoqarami likeinikut sunaaffa 9000-inngorsimasut. Tunniutilaaginnassavat makeriarlugu. Isaannagumi tamarsuaq. Tassami uanga tigusiguma aamma ajorpallaassaqimma immaqa ila. Tassalu makinneqartoq tassaavoq taakkuninnga 9000 likerisimasut akornanni. Tassaasorlu Emma Sara Benjaminsen Nanortalimmioq. Pattaatilaarniarsi. Imma, imaattumik nassikkumaarpatsigit Nanortalimmut. Skål. Ulluinnarni taamatut suliffinni elektrikeriuvutit. Qanoq inuunernut elektrikeriunik qanoq ilinnut misigisaartitsisarpa? Qupinnguallattarpit? Ilaana. Ila, ila. Ilaatigut toqoraarlunga qupinnguallannikuuvunga. Aa. Taanna oqaluttuarusunngiliuk? Aa. Tassa. Susoqarpa taamani? Tassa kaapileq sunaaffa nivingasut sarfalik fasit pingasut sunaaffa ledningi nuisasut taakku arlallit. Ingerlaruttorlunga aporfigigakku uungalu nippullutik. Taava tunumut nilerlunga silattuaqileriallarama taamanikkut Elvis Høegh Olsen ilinniartoralugu eqqanni imaalilluni illarusuppasigisalluni uanga ima susoqartoruna. Taava naamasinnaallugu sunaana tipi, sunaaffa uussimangaarama amersunnersuaq grillersimallugu qaakassia. Qungiannioriaannartoq illaleqigatta. Illaratta oqarfigivara allamik oqaqqunagu. Allamik oqanngilaq. Taamanikkut nasariartupalluppunga kaskitsimi. Taanna fasit pingasut oqaluttualaarsinnaavoq sunaanersoq. Tassa nalinginnaasumik qulliit ataaseq Pederik fasit ataatsimik ingerlaffeqarpoq ilaa. Kisianni fasit ataaseq attuinnarlugu ataaseersinnaavutit. Kisianni taakku pingasuugamik attukkakkit ataatsikkut. Tassa fasit ataatsip taakku pingasut. Pingasut, taama suu. Sakkortunerussaaq. Suu. Taamaakkatta tassa imaassinnaavoq puiutunera nalunngilat ilaa. Tassa tamakkuninngaanniit tunngaveqarsimassaaq. Imaassinnaavoq aamma taamaalluarsinnaammat tassa pillattaarujoortuaannavippugut inuunermi ingerlanerani. Angalasarnikuuvoq tassami taama oqarluaannarluni marluulluta aamma allanik ilaqarlutalu. Taava eqqaamavara siornaanngorpoq, Sikasakkullu nipilersoriartut Ilulissanut. Taava juulleriartortuugunartoq. Assut nuannisarluta tassani inimi ataasitorujooratta. Taasiinnaq. Ja, ja, taasiinnavik. Uffariartariaqarama aammami ittorput siuararluni imaattoq ulapisaarluni pimmat. Naalattariaqartoq naalanerpaallunga ilaa asaapallaarlunga taava asaariartornani puigorakku imaattoq. Mobiilera nerrivimmi taqqamunga. Taanna nalunnginnakku taama naalattuinnaanngitsusi. Taava mobiilera aaniarlugu nerrivimmi tassunga sikikkama. Sikeqigama. Taava sikinninni ilaa allarutiga imaaleqqaannarlugu ateqarnagami iluatigut. Nakkarami. peqinninni. Taava illit tassani issiasutit. Hansi Kukkorsuaq uaniikkami. Peqikkami. Allat takoqqunnginnami itersuaq. Taavalu. Ingasanniinnarfigalutit. Tunuporsorluni ima aliorfigigaanga. Takoqqusaarluni. Eqqarsarianngivillunga 0,0,0,1 sekundimik eqqarsarianngivillunga puiaasaq nungunnikoq. Tigusinnarlugu itianut manngukkakku imaat. Pulaqigami. Taava qimaariaraluarpoq uaniinnummi aporlugu qimaaffissaaq taava parnaaqqallu utersinnaanagu. Ka, ajo. Taava puiaasakka taanna iligakku. Soorunami kamaammertoqarpoq. Taanna malersuutilerpoq. Puiaasersuaq tigusinnarlugu taanna malersulerpaa kuniortinniarlugu taanna puiaasaq. Atisaqarani usukasiissumik taanna orlu. Kiamit massakkut taanna imigarivaa? Ila. Imileraangat immaqa. Massakkut immaqa kontiniilersimassaaq, taava konti aamma retrunngorsimaammat taakku immiaqqat puulli. Aa, okay. Naluara taakkorpiaassanersoq. Neriunniarta Nuup immiup sililluarsimassagaa. Uanga imilerneqartoq taamaattumik immiartarfimmi kuiuaannarpoq. Iluaq. Taamak. Qanoq aamma nipilersornikkut massakkut ingerlaarneq ila nunatsinni silarsuullu sinnerani nalunartorujussuarmik ingerlasoq, tassami saqqummersitsisarnerit assigiinngitsut unikaallannikorujussuupput kopierinerit allallu mediallu allanngorartisarnerit ila pissutaallutik. Qanoq illit pilersaaruteqarpit nipilersornikkut? Nalunngilara erinniorlutit taallioqateqartarlutit. Qanoq piniarpit? Tassa siullermik taalliorneq ajorpunga, kisianni erinniortarpunga. Tassa nuliara Rasmina taalliortarpoq. Taava taanna taalliorusaartuaannartuugami ukiut ingerlanerini. Taava erinnat pilersiornikuuakka arlalikasinngorput massakkut. Tassa imaappoq saqqummersitsinissamik eqqarsarputit taava. Tassa taanna sinnattoq, qangali sinnattoq kiisami imminut tigoriarlunga, issiami mingiteriarlunga ukioq manna pilersaarutigaara taanna. Angusariaqarpat? Ja, angorusuppara aamma tassami. Pilerigivara aamma. Pissanganaq. Taava nipilersoriaaseq suussava? Qanoq ittuussava? Qanoq nipaqassava? Orialerpalaarpoq imaluunniit. Tassa sapinngisamik immaqa livissutigineqarsinnaasut taama oqarlutik elektronisk skivellaassanngilaq. Taava sapinngisamik nipiviit atorusuppakka. Taava tassami nipilersortartut immaqa aamma allaalaarluni immaqa akoqartiterluni taama eqqarsaatigivara. Ilaassavit? Ilaasinnaavunga. Ilaaniari. Quiasarisarnerit ima soorlu maluginiartarpara assut nerrivimmi issiaqatigiit immaqa qeratakujullutit ittuulaartut akornanni aallartittarputit. Taava akunnerunngitsorluunniit tamarmik illarlutik oqilillutik. Suminngaanniit taanna piginnaaneq pigiviuk? Asuuk. Qanorujuk. Inuit ilaatigut imaaliulaarlugit. Tassa oqarpunga malinnaarujoorneq nipangersimagunarpoq imaat eqiagivara soorlu uernajasuararsuuvunga. Allaat pilerlunga sinilernikuuvunga aamma ajutoorlunga. Taanna oqaluttualaarpoq. Tassa illoqarfimminngaanniit nuussualiarlunga qanga ukiorpassuit qaangiupput. Aamma tassa aqqutaani aamma sinilernikuuvunga sunikunngivillu. Sanguffissakkut sangunngitsoorlugit simuinnartoornikuuvunga. Apullarlungalu itillaqigama. Soorunami tupapputit taava. Ila tupaqaanga. Tupapputit, ja. Tupaqaanga taamani kisianni tassa biili ajoquserput taava ajoquseraluartut nipilioqisut nuussuarmut apuussutigaakka. Korinnarmik tassa aamma. Assakaasuut imaat. Uninngaannarsinnaanngillat. Kumilaarsinnarluta taava. Ja. Aamma 1900, nej, qanormaa, qaqugu erligivaat immiupparput, 2000-ikkut 1900 naaliivissoq, 2000-ikkut ikaarsaappajaarluta. Naa. Sioqqupparput. Naa, kingoqqupparput. Kingoqqupparput. Tre fire-kkut. Fire fem. Aap, taava tassa marluullusi taanna erinniarinikuusarsi ilinnut. Taamanikkut immiullugu soolorniarsarigaluarpara guitarimik. Tulluannginnami. Guitari qanorluunniit ilioragaluarukku tulluannginnami. Taava tusarnaariartortussaagissi taamanikkut. Nipaannannik. Soolorakku. Snilliallunga. Tassa taanna erinannguaq pinngorpoq immaqa 2000 aallartilaarnerani. Aap. Rasmus taalliorsimalluni angerlarlunga takutikkamiuk. Naa, kusanangaarama una taalleq. Ingikkama pattagissamut aallartikkakku unnuk ingerlaannarillugu naammassivara. Taava. Tassa taanna immaqa piffappaantikkullu appissinnaagaluarpoq Nina Kreutzmann Jørgensen peqatigalugu. Nukannguaq Ninalu ilinnut. Nå, Nukannguaq. Piareerpit? Ja. Unammisussat immikkoortut pingasuupput. Una nerriviup atorlugu. Marlunnik. Tassa siulleq ukua arsaarannguit kuuleqqat pingasut imaaleriarlugit nakkartinnaveersaassavagut, una uigalaartoq malugisinnaasimassavarsi ila. Taava aappassaanik imertarfiit plastikkit nakkartinniarsaralugit ballonimik, ballon pullalaarlugu taava nakkakaatillugit taamatut. Taava pingajussaanik alussaat kiisinnarlugu mannik ilillugu apuuteqqaarniutissaagut. Taava tiitorfiusannguit plastik aamma taakkua tullarlugit. Paasinarpa? Aap. Uteqqissavara? Naa. Okay. Tassa piareerpugut ila. Uatsilaaq. Aap. Yes, torrak. Piareeruit. Kiliteriarta. En, to, tre, fire. Suerta? Kiliteriarta. Aap. Uunga sammissaaq una. Sumut? Tassunga. Aat. Kisitsi. En, to, tre, fire. Ai! Nakkartinnarpara taas. Taanna nerriviup pilaarlugu. Tullianut. Nå, Nukannguaq. Tassa aak piareerpagut imertarfiit plastikkiusut. Taava plastik una alussaat. Taava mannik imatut ilisinnarlugu tummaatigalugit arpaliutissavagut. Kisianni nakkaagaanni isumaqarpoq minus 1 point. Soorlu massakkut siuarsimavunga ila plus 2 pointeqqavunga. Aap. Taava nakkaagukku ataaseq ataatsimi ilanngassaaq aamma nakkaaqqikkukkit. Taava pointerutissaanga. Siulliullugu apuukkuma nakkaanngivillugu. Ajugaassaganga. Naa. Tassami uanga nakkaasaqanngikkuma. Aa, siulliullugu apuukkumami. Kina ajugaassava? Uanga 2 pointeqqavunga taava illit pointinnaqqaassaat taava ajorsartuusimassaat. Kisianni uanga ajutooruma. Taanna paasinarpoq ila. Uteqqittariaqanngilara, ha? Piareerpit? Ja. Piareerpunga. Uatsilaaq. Kisitsisoqassannginnama allamik maani. Sunaaffa toqqut. At. Uatsilaaq. En, to, tre, nu! Qanoq inerpugut? Naligiippugut. Ila massakkut 3 pointingajavippunga, illit 1 point. Suli ajorsangaatsiaqqavutit. Aa, taava uanga manniit marluk, illit manniit ataaseq. Ajorsarnerit tassa naammagisariaqarput. Aa. Pillaatissaatit aajuku Paninnguup pillaatissiassatit, manniit pingasuupput. Uannikueriaruit. Illit ataatsimik pisussaagaluarputit. Manninngaqigavit. Tassa maani sammissaanga. Ai, manneqassi. Pingasuupput. Piareerpit? Niaqummiinnanga. Aap, tassa qujanarsuaq takkukkavit. Maanna aamma Kukkukuup anisoorfigaatit. Tiappan. Tormit ilaaqaang. Ilannguaq Kaasa. Aammalu ilissi torrak takkukkassi. Tulliani pulaartorumaarparput unnuk Batmanimi saqqummiisartoq tassalu Ujarneq Fleischer. Takussaagut tullianik ajunngikisi.